Alhamdulillah banget ya. Gua rasanya kalau kata orang dulu-dulu mah lagi bahagia banget. Syukur dah. Iya. Alhamdulillah gitu Tuhan kasih puasa pol, terawih pol. Ya kalau tentang umpamanya yang hitung-hitungan pahala mah itu urusan Tuhan dah. Iya. Jadi ibarat mau dinilai mah, gua mau berapa kayak itu mah urusan bukan urusan gua dah. Tapi gua udah girang ini, gua puasa pol, terawih juga pol. Kewajiban kita masih menjalanin doang. Iya, itu hasilnya mah urusan kita, Pak. Iya, pahala kan ini 70 kali lipat, 700 lipat. Ya itu mah bukannya salah sih. Itu mah benar banget kata Ustaz. Ya. Iya. Tapi kan itu mah ya kalau gua kan kagak paham banget urusan itu. Tapi gua mah puasa pol terawih juga gua udah girang banget. Iya. Ya, lagi mah Allah ngapa begitu segala. Allah aja ngasih kita nggak pakai dihitung-hitung. Kita lagi hitung-hitung. Lah iya. Kebanyakan Allah yang ngasih sama kita. Dengan orang berjiwa kalau lagi ngobrol. Iya. Lagi mau bertemannya gua kalau gua kan lemes mulu ya. Apa ya? Gua puasa. Malah enak sama gua. Sehat ya? Sehat. Ya kan emang itu kan pernah ngaji, itu kan sering denger gitu. Puasa itu menyehatkan katanya. Iya. Ternyata benar. Iya. Betul waktu sebelum bulan puasa tuh, iya. Gua lagi mikirin begini. Nih, emang gua udah niatin banget nih, gua mau puasa, gua mau jempol nih. Cuman dalam hati gua, ntar gua puasa kagak ya? Ragu gitu ya. Kenapa begitu? Sehari, 2 hari, 3 hari, gua makin enak awak gua. Akhirnya pol. Berarti benar. Iya. Kalau lu gimana? Kalau saya itu kebiasaan saya kalau puasa itu dari dulu itu pasti aja ada sakitnya kalau saya. Jadi ada cobaan sakit gitu kan. Dia mah kalau kagak di awal, di tengah, nggak di tengah, di ujung. Tapi itu jadi nikmat saya rasain. Iya, puasa sembari sakit, kan gede juga cobaan. Oh, lu puasa juga? Puasa juga. Orang saya kata gini, masa iya sih kita sakit puasa mati? Kan gitu ya. Iya. Biarpun mati juga kita sakit. Orang-orang kan sakit dikit, gua sakit, gua puasa, gua sakit. Tuh, gitu. Ada orang badannya sehat banget ya. Iya. Dan puasa? Gua nggak pernah main pingpong ya. Lah iya. Puasa kuat. Dia yang badannya bawang banget seterek. Gitu dia. Gua nggak kuat. Ya. Kuat di mana? Emang orang macam-macam. Macam-macam. Assalamualaikum. Dalam. Dalam. Ah. Mana itu? Ini bang. Aduh, berat banget ya. Saya mau pamit. Mau mudik. Jadi saya mau pamit sama abang-abang sekalian di rumah. Dan di rumah nggak ada siapa-siapa itu? Ya ada, udah pada berangkat semua keluarga mah. Iya bener lu, bagus yang namanya rumah-rumah tinggal mah kan ya. Iya. Ya namanya kalau dia ngomong sama kita kan kita jagain ya. Iya. Iya. Ya ntar nggak penting kuncinya lu kasih gua aja. Kunci ada bang, saya taruh di bawah pot. Ya, iya ntar maksudnya ntar. Iya. Kalau ada apa-apa listrik apa untuk gua bersihin gitu kan. Oh iya, terima kasih. Iya. Bang. Jadi lu mau mudik nih? Mudik bang ke Jogja. Jogja. Iya. Kan begini, anu tong. Gimana? Gue yang udah tuaan dikit. Kalau arah itu kan begini ya. Kalau sono tuh ngulon. Iya, ke barat. Iya. Nah, kalau itu ngetan. Nah, kalau sono tuh ngilir, kalau sono tuh mudik. Nah, lu kan Jogja kan sono. Iya. Blabletan. Lah ngapa lu mau mudik? Ya orang-orang di itu nyebutnya sekarang udah jadi kata yang baku kata kayaknya. Ini kayaknya ngomong nggak begitu baik, nggak begitu maksudnya begini. Jadi mudik itu kan kata petunjuk arah. Iya. Kalau orang Betawi itu ya ngetan ngulon. Milir mudik. Mudik. Mudik tuh arahnya ke sono. Selatan. Iya. Nah kalau dia belah beletan rumahnya di Jogja sono. Itu ngapa dia bilang mudik? Jadi kagak boleh ya? Bukan kagak boleh, kagak pas. Kagak pas ya. Lah bilang aja lu mau pulang kampung. Iya. Iya sebenarnya pulang kampung, cuma kan enaknya tuh mudik bahasanya. Karena pemerintah pada ngomong gitu, mudik bersama. Nggak ada pulang kampung bersama, mudik bersama adanya. Iya. Nanti kalau saya bilang saya mau pulang kampung bersama, oh, nggak ada pulang kampung sih, mudik adanya. Bingung juga saya. Iya sih, ini yang dimaksud salah kaprah ini aja. Jadi maksud gua kalau mau pulang kampung, kampungnya di mana kan namanya mau pulang kampung, mau bersama, mau sendiri, mau masing-masing, itu pulang aja kampung dah. Jangan bilang mudik. Sebab kalau mudik itu petunjuk arah yang ada di sebelah sono. Tuh. Oh, mudik tuh arah-arah mudik selatan ya? Iya. Di sebelah sono bab lilir. Nah, ke sono bab mudik. Nah, kalau sono bab kulon, sebelah sono bab wetan. Nah, kalau lu Jogja arahnya ke sono, berarti itu Bletan kalau kata orang Betawi. Ya, kalau mudik kan ke sono. Ke arah Bogor, Sukabumi, Bandung, nggak nyampe. Peder lu tak. Iya. Jadi gimana nih ya? Enggak. Begini dah. Kan gua sebelumnya gua mau nanya, lu mau ngapain emang pulang mudik? Ya mau silaturahmi, Jangan pulang mudik, pulang kampung aja. Iya, pulang kampung. Ya mau silaturahmi ke keluarga gitu. Iya. Itu mau bener juga sih. Iya kan nggak perlu mudik, nggak perlu pulang kampung. Sekarang pakai HP kan bisa. Oh, agak aci bang, agak aci. Lah, Ya masa silaturahmi pakai HP gini-gini doang, telepon, video call. Nah, sekarang kalau silaturahmi paling minta maaf, lebih bisa juga. Agak aci, rasanya itu udah dapet. Iya, agak aci bang. Enggak, kurang pas kali menurut dia mah. Iya, emang kan kalau iya. ketemu langsung orangnya kan enak Iya, ya. enak. Kita bisa tahu keadaan dia. Nah, benar Juga itu. satu lagi suasananya bang. Tuh. Kita dapet suasananya kalau langsung. Kalau gini kan paling muka dia doang, gitu. Nggak bisa ngerasain apa namanya desaannya gitu, alamnya kita nggak bisa ngerasain. Jadi pokoknya lu mau pulang kampung dah. Iya. Nah, cuman ya begini, kalau pulang kampung aja yang bilang mudik. Ya, Gitu ya. kalau mudik bukannya ngapa? Tuh, mudik itu kan menunjukkan kata arah tadi ya. Gitu. Ini kan hampir semua kalau gua pejabat-pejabat ngomong ya. Kemarin tuh pengumuman ya tidak dibolehkan pulang mudik. Emang orang mau pulang mudikin semua. Nah kalau rumahnya dari sini arah ke sono pulang, ya rumahnya ke Serang, Rangkas Bitung, nah, itu kan pulang. Berarti kan pulang dia bukan pulang mudik. Iya. Gitu. Dulu juga kan ada sejarah ya. Kalau yang namanya orang mudik kan biar patuh. Orang mana lo? Orang mudik. Iya. Iya, pulang kan. Berarti kan itu kan arahnya sono tuh. Nah, mudik. Iya. Arah mudik. Oh iya benar bang. Saya dibawa banget dibilang orang mudik. Nah. Malah saya dibilang orang mudik. Nah, iya. Saya mau mudik. Tuh. Kalau lu pulang kampung, ya. Iya. Pokoknya bagian Jogja sono ya. Itu kan hebat banget, orang-orang hebat semua, orang Iya, pintar makanya. semua. Nah kan kalau konotasinya begini, orang rada-rada bego-begoan nih, Iya. bego-begoan, lalu ngomong salah, lalu denger kaget tapi tenget, bocah udik. Nah. Iya. Semua mau dikata bocah udik. Oh, enggak sehat, Bang. Iya. Lah kan di Jogja mah namanya kota pelajar. Kota pendidikan Jogja. Iya. Udah jangan bilang pulang mudik loh, bilang aja pulang kampung ya. Oh iya dah. Enggak, satu lagi nih Bang. Tadi tuh Bang Idris, Bang. Oh begini ya, gue juga baru ingat itu. Jadi begini, ada orang yang puasanya pol, terawehnya pol, ikhlas gitu, dan dia nggak pernah mikirin mudik. Emang ada tuh yang gitu. Lah ada, Lah siapa tuh Bang? orang Betawi. Oh, saya mau kampungnya di sini. Nah makanya dia lagi kagak mikirin pulang kampung, lagi kagak mikirin mudik. Nah kalau puasa sama teraweh itu baru dipikirin. Padahal orang Betawi. Iya, tapi kan keluarga di sono, orang sono. Tapi kamu kira-kira lu mau pulang ini kapan? Jakarta di Jakarta. Jakarta di sono aja. Kalau Jakarta sini habis ter duit saya di sono kagak. Nah, Jakarta ngapain di sono? Di sini aja jadi gitu. Kagak perlu Bang, yang penting sekarang nih biar kita kagak dibilang orang mudik. Iya. Kan? Iya. Kita pura-pura kaya, ada flexing kita jadi orang kaya. Kerja kan di sono. Bilang kita udah berhasil di Jakarta. Supaya di kampungnya dia punya nama. Ya, cocok itu. Iya. Ya, ria-ria dikit mah nggak apa-apa dah. Sama orang udik kan tadi kan ria-ria dikit nggak apa-apa. Maksudnya juga kalau begini mah. Itu kan. Iya. Nah kalau mau jalan bagaimana? Kayak juga boleh kayak cuma emang dia mau sengaja mau di kampung dia supaya kesohor. Ya kan emang begitu semua, Bang, saya lihat orang-orang sekarang. Ya lu jangan ngikutin orang-orang yang kagak tapi pas. Iya. Begitu orang Betawi aja begitu nggak pernah lagi mikirin pulang kampung. Iya. Oh iya. Ini juga gini sih, Bang. Saya lihat di medsos tuh macet banget. Nah, tuh Ada yang sampai di apa namanya, dijaga polisi. Jalan tol sekarang harus satu arah. Kayak tahun berapa tuh? Tahun 2005 yang kasus itu Brexit sampai 2 hari orang di tol. Aja lebaran di jalan tol. Ya. Ya kagak nyampe ke kampungnya. Iya sih, gitu sih semua. Nah, ininya gitu. Kelemahannya, susahnya kita kalau orang-orang mudik. Ya makanya jangan lagi diambul-ambulin banget itu mudik. Mudik mah ya, pulang kampung mah. Kapan juga kalau lu udah punya duit banyak bisa lu pulang kampung. Sekarang lagi mau bareng, mau ngaku belum puasa repot banget ya. Mau jakat mah di sini juga boleh tuh. Mah aja. Lah banyak banget yang susah. Iya. Banyak yang sakit. Begitu ya? Lah, iya. Ya kalau gua sih ya apa ya orang mudik larang Lah kagak mengapa. Kalau udah mudik kagak. Nah, itu kan hak dia. Cuma kan kita kasih pandangan doang. Cuman juga sama pemerintah juga kita kasihan juga nih, Bang. Kira-kira itu diganti aja ya mudik ya pemerintah. Ini Jangan kata mudik. Ini yang salah kaprah Iya. tadi iya. Kata mudik itu kalau orang Betawi ya itu gua tahu banget ya. Itu kan arah ya. Kalau sono ngilir, kalau sono mudik, kalau sono ngulon, kalau sono ngetan. Ini asal orang mau pulang kampung aja kata mudik. Lah, mudik itu arah. Ya kita bilang dah pokoknya semua nih yang berwenang. Ini jangan sebut aja kata mudik dah. Bukannya artinya juga jelek. Iya, arahnya juga salah. Bilang aja pulang kampung. Nah ini buktinya nih. Iya. Dia mau pulang kampung mau jalan ke sono supaya kesohor. Nah, mudik dia kata. Atau pas dong. Iya. Jadi mudik itu sebenarnya arah gitu ya. Arah dia. Makanya apa namanya? Bukan ada kata yang baku gitu ya. Mudik. Bilang aja pulang kampung gitu ya. Terus kalau Jakarta mah ya di tempatnya tinggal aja ya. Nah iya. Karena lu tinggal di sini, lu nyari duit di sini, lu kerja di sini. Saya kan- Jangan sama orang-orang sini. Saya juga nitipin rumah ya sama abang-abang. Nah. Di Jakarta di sana ya. Oh ya dah. Kalau gitu saya jaga sama abang aja dah. Tuh abang. Tuh abang. Alhamdulillah. Nih lu jakat nih. Jakat. Nah begini dong. Kan gua ngomong kagak sia-sia. Dan saya juga nggak jadi pulang kampung. Nggak jadi. Nggak jadi. Ya lu udah jakat di sini ya. Iya lagi pula besok udah mau lebaran. Jalan tol macet. Nah, lu bisa lebaran di jalanan kalau lu pulang Iya, mudik. mendingan saya sholat di sini. Iya. Nah, kapan-kapan kan ya bisa ngomong lah. Cuma ngomong nggak bisa nih. Iya, dah. Gua kirim WA dulu ya. Nah, Ya oke dah, terima kasih dah bang. Ya. Saya balik dulu ya. Ya udah gua terima nih ya. Iya, terima. Ah, nggak jadi deh kita mudik. Besok-besok aja dah. Iya. Ya bang. Berarti ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh. Coba kalau kita kagak jelasin gitu kayak ini. Nggak begitu terus sampai nanti. Lah ini usahain dia. Besok udah lebaran. Lebaran. Dia mau mudik. Iya. Dia mau jalan di sono. Nanti kalau dia macet, apa di jalanan? Lah kan dari sini naik dulu ke Jogja ya. Kagak jakat kan masih jakat siapa itu mau lebaran. Ujung. Lah, itu udah bener banget.